irgazen a Muḥend, et ben, yella Ḥend Ubesɛid, ad d-astrih fell-ak, akken imer Ɛmer At Ɛli, iswaten-nni ǧehden. Et ben, gullen, nnan-as ur nṭaxer alamma Rebbi tewweḍ ar lɛinṣer, kkren-kem-id lɛinṣer aquran, la conduite-agi, armi tt-ssawḍen ar dagi-nni. Voilà. Nnan-as ur yettili lḥeqq, ur nettnaɣ yiwen, ḥeqq nnif. Ay yegga d ḥeqq nnif. Anda tella ma yaṭ-nni n zik? Et ben, xedmen-tt-id yiwen wass yumayen, fukken-tt-id s tɣuzi, ubeɛd après wwḍen tiwat-nni, ttawin di tiwat i taddart s zzwayel, ɣef yiri, et ben, commencen imir à monter, cwiṭ-nni d la pente, mačči d wigi-nni. Wwin-t-id mi abrid-nni amezwaru, newwi-d d les 6, les 6-agi rqiqit ciṭuḥ. Armi taggara-agi, nɛawed-d les 5, les 5 zuri diɣen ciṭuḥ, hrawi. Dagi newwi les 6, i ukessar itali mdra d akessar, newwi-ten s widak-nni les 5. Ma d lxedma ngerrez-asen, ma d ṣṣdid yettaṭṭaf deg-sen, iqwa bu ciwan i tliwa-agi-nneɣ. Avec le PVC-agi d-innulfan akka tura, ah, wagi, wagi yetɛedda. Gerrzen à vie. Wagi yetɛedda. Wagi tura à vie, ncallah. Yernu ad izdigen waman-nneɣ. Ata tura qrib ad naweḍ ɣer Tayemdra. Qrib ad naweḍ ɣer Lɛinṣer Aquran. Lɛinṣer Aquran dɣa. Ha-t-ay la conduite i s-tt-nɛawed. Voilà. Ha-tt-a tura texzant-nni, ha-tt-a yiwsawen-agi dɣa. Lɛinṣer Aquran. Dagi tura a Muḥend. Dagi d taxzant taqdimt. Ha-tt-a tura texzant taqdimt. Wagi d Lɛinṣer Aquran a Dda Muḥ, ata yiwsawen-agi, ata la conduite. Ata la conduite-ines. Syagi wwin-tt-id, tagi. Lɛinṣer-nsen atan iwsawen. Atan iwsawen-inna. Tagini, tagi tesdukkel-d ama Lɛinṣer Ketbiren, ama Lɛinṣer Aquran. Voilà. Taddart Teẓrut. Fehmeḍ? Ata win d-iruḥen i Lɛinṣer Aquran, ha-t-an. Wagini d win d-iruḥen i Lɛinṣer Ketbiren. Exactement. Alors, ddukklen-d ar tagi, dagi tura ad tdakkel yiwet la conduite diɣen, ara iruḥen ar taddart. Voilà, ad truḥ akkin. Temlil ar Talimedra, tura ad tt-id-awi. Tura ad nwali. Tura ad nwali Talimedra. Voilà. Azeggaɣ ad nufa qqaren-as. Anɛam, ih. Yettexdem spécialement i tebḥirin. Spécialement i tebḥirin, mi nexdem lqanun aneggaru. Kigad-agi sɛan akka tibḥirin, ad tt-yerr akka dagi ɣer terga, ad tt-in-yerr ar terga-nni d-nexdem akken s iqermuden, alamma Rebbi d taxzalt-nni padda ad tekcem ɣur-s. Ad issew, win ara yesswen dagi tebḥirt. Aneggaru, lqanun akka, alukan ad ṭṭfen yiwen ur tt-yerra ara ad yefk lḥeqq. Lqanun akka, melmi ifuk si tebḥirin-ines, ad tt-yerr adɣaɣ-nni dagi, belli ad ruḥen waman-agi, lɛinṣer-agi n lmeṣref, ad kecmen ar texzalt-nni n wadda, ar tenṣirt-nni mi qqar Talimedra. Ad ruḥen alamma Rebbi d abaṣer. Yettsemma d aḍref, ccɣel n uḍref kan. D aḍref kan, zan s iqermuden i xedmen, belli, xaṭer c'est provisoire kan, ssen yes-sen tibḥirin. Mi nniɣ-ak imara ticki ulac win yessen tibḥirin, ad rren dagi adɣaɣ-nni, aman ad ruḥen ar terga-agi. Oui. Xedmen-tt iqermuden kan akka, illa uxjiḍ dihin, à leur regard, keččmen sina, keččmen ar tmesyirt imir, tin mi neqqar Talimedra, tura naweḍ. Tura nɛedda ar Tayemdra, ihi ad nwali diɣen. Ihi aql-aɣ newweḍ-d ar Tayemdra, atan tmarki dihin 1920. A Dda Muḥ, lɛam-agi i tt-id-wwin deg useggas-agi? Deg useggas-agi tewwḍen ar ubaṣar. Ittusemma am 1920-agi-nni. Tewwḍen ar Welma Yetiri. Tewweḍ ar Welma Yetiri en 1920. En 1920 tewweḍ ar Welma Yetiri. Ittusemma en 1920, ttagmen lɣaci. Ttagmen lɣaci. Ad tafeḍ kumaṣint en 1915 neɣ 1916, en 1916, axaṭer ça dépend 3 snin, ça dépend 4 snin kan, sswayeɛ-nni ulac la moyen, ulac la technique, ulac ayen, s uqabac kan d wid ixeddmen. Tagi d-nniḍ wwin-tt-in s uqermud. S uqermud, i usawen-agi-nni, armi d. Dagi-nni, newwi-tt deg tiwat-nni n ssiman, numéro 10-nni. Widak-nni n ssiman, nekkini n ssiman. Nni n ssiman, n ssiman. Sɛan kan lmitra. Ubeɛd s widak-nni i d-nxaḍ, wa tettqaɛid, wa tettqaɛid, armi d imi i tt-ssawḍen ar Welma Yetiri. Ubeɛd, en 1920, yexdem ubaṣar-nni, ttagmen aman. Lekdeb la lɛaḍim a Muḥend. Lekdeb la lɛaḍim, ur yeẓri ḥedd. Ar tidet kan, ak yer tiram, s tḍebbart, s teqcict yiwet tecṭeḥ, ur yeẓri ḥedd ansi d-kkan, dɣa iwqeɛ-itt imir ccḍeḥ dima i taddart, xedmen urar, xedmen lferḥ, xedmen s zhu. Ubeɛd llan igad i tt-yurgan, tenna-yasen, kečč i d Tayimedra. Ddiɣ-d s zhu. S zhu i llan igad i tt-yurgan i taddart. Imɣaren, imɣaren widak n zik. Nnan-as, anwa i kem-yurgan axi? Nnan-as, nekk i d Tayimedra, ddiɣ-d s zhu d lferḥ. Nekk i d Tayimedra. Alors, en 1920-agi, tfuk. Ubeɛd syin-a d asawen, armi d 48. En 48, ndisidi-d, la comité-nneɣ akk, tewwam-nneɣ, ndisidi-d, nɛawed-as-id la fonte-agi-nni. Nnejmaɛ-d, nxemmem la décision, ad d-awin tiwat-agi la fonte. Deg wanida i d-wwin? Nekkini-d, évidemment, i Fransa. Mais nekkini-d deg Iɛeẓẓugen, nekkini-d deg Ɣil Qiḍun. Imir ulac abrid. Ulac abrid, ulac abrid. Alors, yiwen utiyo i uqerruy, ma acḥal akken i xedmen i uqerruy, ani d-awiḍ bessif fell-ak. Ḍebber aqerruy-ik amek ani. Ḍebber aqerruy-ik amek ani d-awiḍ. Nekkini-d, nexdem, armi d asmi i ten-nessaweḍ, xedmen-asen imir zerda diɣen tameqqrant. Xedmen-asen imir ficṭa diɣenni, asmi i ten-nfuk tala-agi-nni, nezla igenduzen, nezla timesṭrat, nxedem-asen lferḥ, tedda s lferḥ. Nɛac ar twertira-nni, llan igad yurgan, ini-as, amek akka, nni-as, nekk d Tayimedra, s lferḥ i yeddi. Voilà. I tura a Dda Muḥend, mazal tesɛa aman, mazal llan waman deg-s, mazal lxir. Mazal, walakin déjà amezwaru, amezwaru, yenna-k ḥader ad tt-tennalem. Axaṭer ila les rochers dagini. Ila uruci da. Yenna-k ḥader ad tt-tennalem, yeɛni nugad ad tt-nennal. Mais asmi s-nɛawed, nɛawed-as s ugerzi. Ur d-newwi ara yesɛan, ulac amacin, neɣ ulac kra winna. Nɛawed-as kan s ugerzi. Ubeɛd baqi nufa lkimya, nufa, mi teswiɛt-nni a Muḥend. Nekk ẓriɣ, cfiɣ-d i tmesṭert di taddart-nneɣ ɣef 351 neɣ 52. D aya i yellan i taddart. Mi ass-agi, Allah mbarek, axi tura acu nesɛa, lɣaci. Izad lɣaci, aman ulac, ur d-nniren ara zzyada, c'est normal ad nxaṣ deg waman. C'est normal. Ulac aman n zzyada. Alors, ilaq ad nexdem ttawil, i s ara d-nawi aman ad qwun, ilaq ad nexdem un grand projet, i s ara d-nexdem aman, i s ara naɣbu aman. Ma yella d aɛiwed-agi kan i lɛinṣer, ɛiwed lɛinṣer, ilaq ad nexdem ttawil, ad nqelleb, ad qellben imusnawen, lukan ad xedmen un vide dagi, ha-t-a. Dagi nɛawed-as-id nekkni ussan-agi, ha-t-a dagi ukessar-agi n kapṭagin. Ẓriɣ, ẓriɣ. Lukan ad xedmen un vide i ukessar-agi, d tqerruyt-agi. Ncallah. I tebḥirt-agi, ḥendu amezwaru, ama Rebbi d iɣeẓri-nneɣ, ad ɣzen 6 fois 4 mètres, 6 fois 5 mètres, aḥeqq Rebbi ur ɛawden ad xaṣen deg waman. Aṭas. Xaṭer d iɣzer, d asif i iɛeddan syagi. Aṭas i nexṣer ɣef waman. Aṭas i nexṣer. Iɛedda umelyar i nexṣer ɣef waman, ariḍa mazal. Ih, iɛedda umelyar, mi ur newwit ara azal s aqerru. Ariḍa ur d-neffi ara lkemya-nneɣ. Lɣaci iqewwu, aman xuṣṣen. Alors, amek tebɣiḍ, yeɛni, ilaq ad newwet azrem ɣer uqerruy, axaṭer ad nexṣer iṣurdiyen aṭas, mi aman ad d-naf. Xaṭer d asif i iɛeddan dagi, i texnaqt-agi-nni. Mi ulac wara ad ixdem, ulac wara yeṭṭfen la décision belli ad tt-nexdem. Wanag d asif i iɛeddan. Ayɣer yettawi ikusa ssix? Ayɣer ten-yettawi? Xaṭer d aman, d aman i iɛeddan sagi, mačči d kra. Ǧehden. Ǧehden. Alors, ma nkaptini dagi, ma n taddart ilaq ad nḥareb fell-as, ɣef taddart n Ikusa, ma yella nessuqqes aman dagi, tihin ad teḥlu. Mais Allah ɣaleb. Ncallah ad d-yas wass-nsen. Ncallah, ncallah, amin. Akka, Dda Muḥ. Akka. Ncallah ad d-yas wass-nsen. Ncallah. Ihi, tanemmirt-ik a Muḥ. Ṣaḥit. Ṣaḥit. Ad aɣ-yesmel Rebbi teswiɛt n lxir, ncallah. Ad aɣ-yesmel Rebbi teswiɛt n lxir n tidet. Ad ig Rebbi tefkiḍ aɛmur d lbaraka. Ncallah. Ncallah ǧmiɛ. Ad ig Rebbi ǧǧan-ak warraw-ik teswiɛt, ncallah. Ncallah. Akka ad ḥḍren merra lmumnin, ad sen-nefk ddeɛwa lxir, i la comité taddart Teẓrut. Voilà, ula d nutni qedcen abrid-agi, ɛawden-d, ncallah. Xaṭer sɛan la volonté, u lɛar d Rebbi ara sen-id-ixellṣen sɣur-s. Ugur n taddart d aman. D aman. Leḥwayeǧ nniḍen akk sahlen. Leḥwayeǧ nniḍen akk sahlen, mi d aman-agi. Aman, aman, ilaq ad ilin afus deg ufus, bac ad... Ah, twalaḍ ihi. Ilaq s aman-agi ad ɣ-sdaglen. Ilaq aman-agi, ilaq imarayen n tɣer, neɣ imarayen n ɣer, ilaq ad d-inin, ih. Ya, oui. Ulac as-tiniḍ ala. Amek? Cfiɣ a Muḥend, en 74. Et puis, nessix di texnaqt-agi, pada-agi, et puis, nekk d adacti, kent yiwen, leɛzib n Sidi Yidir deg Uzaɣar. Ṭṭef-it s ryaṭa. Ar da isubben Rezqi Yeḥya-agi, ata yella Riḍa. Isubben, ini-k ihi, la wen-teqqar taddart, ma tessuzgem s timratin, tejjem ad d-truḥem d lḥeqq. Ar da yewwi-yaɣ ccix aman neɣ atiwat-nneɣ, ad d-truḥem ad txedmem deg-s. Ur zid aḥeqq Ɛebbar ibzeg d ssiman, dihin akk Uzaɣar ar tin-neǧǧa ar d-nini. Asmi tella tirugza, asmi yella nnif. A tura s-tiniḍ i yiwen, iɣ ad txedmeḍ akini, ma yehwa. Ayen, a taddart-agi ilaq ad tt-nebnu akk, yis-k, yis-k. A Dda Muḥ, ad d-yehdu Rebbi. Ad d-yehdu Rebbi, akka, ncallah. Axaṭer, acu bɣiɣ ad txedmeḍ tura, Muḥ? D Rebbi ad d-yehdu. Atan mi d-ik a Muḥ. Ṣaḥa. Ṣaḥa. Ha? Dagi. Dagi. Ḥader tjerreḍ, lɛinṣer-agi d-yeffɣen ar da. Lɛinṣer nniḍen i yellan da. Lɛinṣer nniḍen i yellan dinna. Anɛam, ih. Yella lɛinṣer nniḍen da. Nnerna-t-in dagi, nekcem-it-in ar dinna, sdukkulen-ten, bla ad ruḥen ar taddart Teẓrut. Hata dagi, d lɛinṣer nniḍen. Mačči d tagi i d-ɛeddan syagi. Wagi, ẓran-t imusnawen ufan deg-s aman, kaptin-t-id diɣenni, rnan-t-id sduklen-ten-in imir. Awa. Anɛam, ih. Wwin-asen-id taxzant dinna ar da. Anɛam. Sduklen-d widak inadi. Anɛam, ih. Ya Allah. Xaṭer, abeɛti akini, acu d, iban, ha, tesɛa lmul dinna. Wigi ufella weḥd-sen, wigi weḥd-sen, ufella weḥd-sen, wigi weḥd-sen, wigi weḥd-sen, mlalen-d ar dagi. Mlalen-d ar dagi, wwin-ten imir ar taddart. Voilà. Voilà. Mlalen-d ar tagi. Ar tagi, sduklen-id, ruḥen imir ar taddart. Ruḥen imir ar taddart, syagi. Akka. Akka. Akka, a Muḥ. Ruḥen akkagi ar taddart. Imi d-tenniḍ a Dda Muḥ, ṣṣḥab n zik sɛan nniya, sɛan nnif. Sɛan, sɛan lfikr. Ha-t-aya a Dda Muḥ, lfitr imi ɛawden, i xedmen dagi d ajdid. Dagi d ajdid. Dagi d ajdid. Ha-t-a lfitr, ɛawden-as les volontaires-agi. Alḥemdulillah. Avec le comité du village. Wigad yesɛan la volonté, a Rebbi. Ata mazal, Rebbi ad ten-iɛin. Ata mazal ur tfukken ara. Mazal, ad nekcem ar daxel. Yella kra ad naf, wali. Voilà. Ata xedmen-as le coffrage. Voilà. Wagi d lfitri n waman dagi. Lfitri, ad ffɣen. I syenna ad ffɣen zeddigit d akessar. Twalaḍ a Dda Muḥ keččini? Twalaḍ. Ha-t-a. Twalaḍ. Ur txeddmem ara kunwi ixdem-agi zik. Ala, ulac ttawilat, ulac la technique-agi akk. Ulac ayen. Tura akkagini, acu, ilaq ad tili l'entretien diɣ, a Muḥ. Exactement, ad tili l'entretien. Voilà. D ayen i s-imeqqer akkagi. Ilaq ad tili l'entretien, ça dépend ma ccher, neɣ cehrayen, neɣ amek.